Nyan beurita Aceh. Bék tapeupanyang lé mukadimah, langsung ju sambong deungon Yasir Nenek Ama nyang teungoh geukomentar langsung dari Aceh. Peue haba Yasir, lôn kalon mantong le masa likot droe kepak teungoh idang droe. Haba gét cewek cantik. Ya, jinoe siat masa nyang na likot lôn nyan jak tuntut beundera Aceh dan hana laén teuma untuk beundera nyang ka han ibi oleh pihak Indonesia. Nyan, adak iroe kupih ligi keumeuseu-meuseu hana ipeuék beundera bintang buleuen di Aceh. Gét that hék ka jipeujuang. Nyan, nyang ka abéh tuntut dum lé bansa Aceh nyan. Hana jiteupeue droe awak Indonesia nyang ka hana ibi peuék beundera nyan lé. Padahai, sebagai bansa Aceh nyang ka lheueh disepakati dalam undang-undang MoU Helsinki bahwa jeuet peuék beundera bintang buleuen di Aceh. Nyan kan ka abéh peutreun dum teuntara-teuntara TNI, ka abéh peutreun ata gampông, ata kota, ka abéh peutreun dum. Nyan izin tan, yue han. Nyan,